Dans un bar sombre, un homme ivre hurlait des délires fascisants. Agacé, le patron le balança dehors alors qu'un vent glacial s'acharnait sur les arbres. L'ivrogne insulta le gérant d'une voix stridente. Une femme passa à ses côtés. L'ordure se précipita pour se coller sur elle. Il la noya de remarques dégradantes, mais l'inconnu ne réagit pas malgré ses frottements. La femme tourna lentement la tête vers lui. Sa peau pâle et ses yeux de givre dégageaient un charme funèbre. D'abord amusé, il prit peur en voyant ses longues dents pointues. Le monstre lui sauta à la gorge. Ses mains griffues se plantèrent dans les bras de sa victime, incapable de crier. Son cou aspergea le visage de la femme de sang. Elle le dévorait vivant jusqu'au dernier morceau. Repue, elle se pourlécha et se transforma en chauve-souris à la recherche d'une autre proie à manger. 10 mots, 10 minutes, ça m'a pris 1 minute 30. Excusez pour ce qui va suivre, du coup. Par peur de manger ou de sombrer, c'est selon, j'écris, ou plutôt je colle des mots. Je le fais souvent ivre, pour oublier le côté funèbre de l'exercice. Ça donne souvent des textes fascisants que ma femme dévore. Parfois ça me glace tellement le sang que quand j'en pousse un cri strident. La peur. La peur, c'est les filtres que notre ombre projette sur l'autre. L'autre, c'est celui que l'on est quand on ne se reconnaît pas. À ce niveau de folie, on mange son ivresse comme la terre se fissure sous un excès de tremblement. Dès lors, l'instinct funèbre ne fait que dévorer notre âme. Et les autres, les vrais, les fascisants, l'enfer. Rien ne va, ou plutôt si, enfin l'hiver. Le strident, le glacial, un copier-coller de ce qui nous colle à la peau. Tel un bourricot, pire que cette peau d'âne, une peau d'âme. Voilà. Une peur sombre et glaciale vint manger, voire dévorer cet ivre fascisant, avant de le coller au mur dans un cri funèbre et strident. Quand j'ouvris les yeux, tout était sourd autour. Aucun indice ne vint frapper ma rétine. Incapable de distinguer autre chose de la pièce sombre que la peur qui prenait tous mes sens, je vis du coin de mon œil gauche des os et tendons pendre à mon poignet. Le pot de moutarde vide essaya de me persuader qu'elle avait été mangée. Soudain, un bruit strident émergea en écho face à moi. Une fenêtre luit de toute sa crasse. Mon œil ivre se délecta des feux follets allumés à travers des larmes. Ma joie se noya à l'apparition abrupte du visage couperosé de Gilles, ce voisin revêche et fascisant du quartier. Il colla son faciès édenté à la vitre glaciale et sourit à travers la buée de son haleine trop lourde. Il entra pour continuer à me dévorer. À cette heure encore, même si l'horizon sombre, même à l'ombre du manège, je n'ai pas peur. Une musique stridule au loin, stridente, gorgée de foin, marche funèbre fascisante aux airs d'airain, mais je n'ai pas peur. Pire, je ne ressens rien. Quelque dégoût me tient debout, suée collée sur mon corps décharné. J'ai beau être ivre, je n'ai pas peur, je ne ressens rien. L'air est glacial et la nuit tombe dessus nos bacchanales. J'ai faim. La mer étale, soupire, le temps se dilate et s'étire. Je n'ai pas peur, je ne ressens presque rien. La lune monte, les poils me poussent et dans ma mâchoire disloquée, les dents aussi poussent aiguisées. C'est à toi maintenant d'avoir peur. Depuis 1 mois, je n'ai rien mangé et je m'en vais te dévorer. En mangeant, j'avais peur de sombrer dans l'excès et à en croire le bruit strident de ma fourchette comme sonnant mon oraison funèbre. Bon, j'étais aussi un peu ivre et paraît-il fascisant à en croire cette dame glaciale qui tenait à me coller à la peau cet adjectif somme toute dévorant.